Tiliamura bazar jat gani kacharo jelai khamoi thapla chaka kaisa phalno potomani bisingti saimangkha current shortcut nangai kaisa phalnogo khamnani chengkha obno nugui gana gini dugan phalnok nokphangrok jar manai khonui no nolai un nanglaijak Tiliamura ni phalnok nokphangrok patimungni khobor manai logi faisa paikha orbo thanai India rok borokni chaitung bai kubunni gana gini phalnok khamui thapla janani no banchirikha